Ayan, panalo po. Ayan, mister. Oh, panalo po yung ano mo sabi mo dong, Lil Mats mo. Nasamba. Ba? Nakover pa. Ha? Nakover pa, nakatsamba. Ayan guys, Lil Mats ha. Oh, 5-all guys ha. Versus Anton Davao. Davao Rising Star versus Dudong Bang. Lil Mats. Oh, may nahulog. Ayan na guys, Lil Mats by Anton Davao, ang bagong Rising Star na bata. Lagi ka na sentro, grabe ang pamaraan guys, may na-check sa 8. May dunong na talaga itong batang to. Lil Mats, grabe yun, nasa pool yung 8 guys, nasa pool. Sana. Kaya nangyari sa bola. Ayan, nakita pa. Nakikita pa. Grabe dyan. Lil Mats guys ha. Magandang laban. Sangit yun siya guys. Ayan na guys ha. Naku, sumubra. Allah. Wala na, may kaba na yung bata. Nabanas natin. Grabe ang pamaraan sa bata. Isang bola pinapugot. Guys ha, Lil Mats. Nahanap yung butas. Naku. Kaganon siya. Ayan na. Good shot. May tumingin. Ayan na, Lil Mats guys. Naku. Lil Mats. May tira na si Durang Bangs. Lumabas. Nak, delikado. Lil Mats guys, puli-puli na siya. Aray, koko. Iwan sa butas. Kung dito natapos ang sugilanon. Ito na, tumira na po ang 12 years old na bata ha. Papasok sa top 16. Sos, nasa Adidas pa. Grabe ang bola guys, naghanap talaga ng paraan.
Naghahanap ng paraan. Ibay talaga ng duno ng bata. Wala. Nako, over na isang bola. Grabe naman ang Villar. Kinulang sa Pictus. Linas pa yung isa. Sabi guys ha. Hil match puli-puli silang tira kulbaan eh. Ano? Gusto mo na. Sa kabula, Yugi. Grabe sa kabula guys. Puro. Uy, Pantay ko. buntis pa. Ayan na, last ball na. Itin lang kukunin ni Anton Dabao, the new rising star na bata, versus Dugong Bangs. Ayan, panalo po. Ayan, mister. Oh, panalo po yung Anton. Ano masabi mo dong? Ilil match dong. Nakachamba. Ba? Nakover pa. Ha? Nakover pa, nakachamba.